Money cause the kasala o. As wahala dey go on for women side, na so e dey follow shele for men side. The argumentation everywhere. Alex Ekubo and Lilian Osifo matter be small thing. Hello, my correct correct people dem, una welcome back to my channel. Una dey new, una welcome. Una dey old, una super duper welcome. Alright, check below, you'll see the subscribe button. Subscribe to this channel now. Join this amazing family. You don dey watch this channel for a while now. Why you never subscribe? Why you never hit that subscribe button? I offend you? Alright, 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 alright. Thank you so much for subscribing. Because of say I don dey see say many people don dey subscribe to this my channel. I was never really emphasizing about subscription, but I see say now people don dey subscribe well well. Now wey I don dey emphasize, abeg make una help me subscribe o. Una thank you so much for those people wey don subscribe, because I don see say my daily subscription don increase. Yes, so make una continue to dey subscribe and make Baba God dey continue to dey bless una. Alright, make we move into the gist of the day. Talking about money motivational speakers. Una note never full? Because my own don full. I don even buy another one. That new one sef don dey full dey go. So motivational speaker Yul Edochie, you know, come out, you know, come talk something. Yes, and wetin he talk make sense well well. He say, take it easy on yourself. Success takes time. Many successful people today had no money years ago. They only had a dream and the willpower to pursue it. It took me 16 years of hustle to be here. For some people, even longer. Keep pushing. You are doing well. Oh my God. Oh my God. This thing sweet my belle. Una know why e sweet my belle? I go tell una later. We'll still continue because it's all about the motivational speaking for this video, both negative and, you know, positive. Alright, so make we see wetin Mr. Jollof talk wey dem wan roast nyash o. He say, if you are in your 30s, the goal is to be a billionaire at 40. Why the pressure? You no even say millionaire, billionaire. You yourself, you don be? If you see person wey be billionaire, you no go know. I know say some people go come talk now, you dey in pocket. He no be billionaire. I fit even go swear for my village shrine. Man go swear, come kpai. Money, dem no dey write am for face o. But yeah, it doesn't look like it. Jokes apart. Why I no like this in talk be say e no good to dey write things wey dey pressure the youth. Already, we already dey for place wey be say everybody wan hammer. Everybody wan hammer, but everybody no wan work. You see am? I know say even the environment sef, Nigerians dey hustle o. Nigerians dey hustle wella. Even those ones sef wey dey even go into illegal things, na because dem never see any legal something wey dem go do get genuine money. If dem see am, dem go do am. Nigerians dey hustle. That one na Baba God dey do am for us. No be say na go come. Nigerians dey hustle. So my correct correct people dem, but youth no need this kind pressure. Make I tell una why. The thing wey I say I go tell una after I read that Yul Edochie. So after I read that im own, I say I go tell una something. Make I tell una now. Years back, when I was in my early 20s, going to, like, I bin don dey go like 25 years. So I come dey say, e be like say I don be failure. Wetin I don achieve for my life? Like, if December don reach like this, hey, depression thing, depression thing go tie my hand. E go tie my leg. E go say, "Make I show you pepper." Depression thing. I know say some people go say, "Go straight to the point." I no go go. Make I talk something. This thing fit help person life. I dey tell una na wetin help my life. Depression thing go tie me like this. I go say, "Wetin I achieve this year? This year don dey go." This one, that I was looking at myself as a failure till I come read one book. The book said, na motivational book o. I don forget who write am o, but the thing help me. The book come dey talk about how to be successful in life, how to get your goals, how to set them. Then e come say life begins at 40. Eh! Just be like say dem throw me cold water. Say, ah, life begins at 40. Na im be say I still get years o. Ah, I still get years o. Wow. Oh, really? I I still get time. Why am I already looking at myself like, oh, I've not done this, I've not done that, I never even finished school, blah blah blah, all those kind of things. So I dey tell una say on a normal day, human being like this dey sit down think all those kind things. No be spirit dey think am. Then come see this kind write up for end of year wey be say many people dey dey depressed, because when year start, everybody go carry pen. Ah, I wan achieve this, I wan achieve this. They go write their goals, they go write things too wey they wan live. Then now year wan end, devil come give you mic, say go announce say at age 40 you're supposed to be a billionaire. Na devil give am that mic o. Yes, so na devil give am that mic, say see, announce am so that some people wey depression say don already tie their leg, tie their hand, make people kpai them. That's why as a public figure, you have to be very careful of wetin dey comot for your mouth. I know say now it's mostly about clout chasing. Yes, so na when you dey clout chase, na you go get endorsements, na they go dey sign you. Yes, so no be me talk am o. Wathoni talk am. He say she suppose don get endorsement deal, but they say she no dey clout chase. So therefore, they no give am. Make I read am for una. Was going to sign another endorsement before the year ends, but they withdrew because I am not controversial. Come laugh. Omo, my colleagues, do you all the way if it brings food on the table. My correct correct people dem, no be small thing wey I dey yarn una so. So as him talk that thing, the thing no sweet many people belle. So Nollywood actor wey they dey call am say Ugezu come write say, the same mentality that already destroying millions of people, money is not everything. Mr. Stew and Jollof, their goal should be to be counted amongst the responsible citizens of the world. The comedian dey answer Mr. Jollof, so he don give am now. He say Mr. Stew and Jollof, na Mr. Stew and Jollof. So another celebrity wey be Yetunde Bakare come say, please stop pressurizing people all in the name of motivation. Just work hard so that you can be comfortable and be contented with your earnings. No go do money ritual. A contented mind is a perpetual feast. No be small thing o. I like as they shun am o. Already people sef bin don dey yarn for comment section say stop pressuring us, stop pressuring us. E no do Mr. Ugezu, now e come still write say, some people have opinions on everything, but have no opinion on themselves. Ha, they plenty. When you have learned how to avoid joining issues with such people, then your inner peace is activated. Yes, na no need to go dey say you wan go quarrel those kind people. Why would you come and say that kind of thing now for this December? Wey some people sef, they just dey sing, the joy of the Lord is my strength, the joy of the Lord is my strength. Na the joy of the Lord now, na im be their strength. You come carry, abeg, una leave that man. Make I enter another topics. Even Nollywood actor wey dem dey call am say Alex Ekubo don broke. So what are you talking about? Na him carry himself come out to said he told his colleague some days back, you know, Lilian Osifo, say, ah, babe, your guy don broke o, you know, him account don red o. I don dey put my own jara, but make I read according to how he talk. So he said, so I ran into Adlinda Osifo at an event last night. She asked how I was, and I said I was broke, and she laughed and said, send me your account details. I jokingly did, and boom, today she sent this. I am deeply touched for many reasons. She really didn't have to. I love you so much, Linda. And for this and more, I got you for life. Then I can say, please, I want to give this to someone who really needs it. Please comment your account number. The 100K is all yours. Ha. No be small thing o. Everybody now wan dey do Davido style. Comment with your account number. This thing is all yours. No be small thing. The Lilian too don kuku come talk for down. Say, love you too, Alex. Send me 1 million next week. Thanks in advance. Hey, no be small thing o. It's well, it's well. It's good to, you know, live by example. If person like Davido fit come out come talk say make dem send am money, wey people come dey insult am say him be online beggar, him come still collect go give people wey need am. You see, many people don learn from the example of Davido. Dem too, dem don dey do am o. Yes now, blogs with controversy, but dem no write the other remaining part wey say that make people put account number, make send the money to person wey really need am. Now, so some people now don dey talk say, ah, Alex claiming, he say you jokingly, okay, jokingly send it back to her now. He say na him carry hand come write am, and he knows what will come out of it. He knows what will come out. He knows the negativity that will come out of it. But he just wanted to appreciate her in a special way. And he also wan give the money out. Yes now, the thing wey Davido do, him ma wan follow do am. That's why it's good to live by example. When you live by example, you see say people go emulate you. Whether you do good or whether you do bad as a public figure, you see say people go emulate you. That time wey Davido come beg for money, na so other celebrities too, some come run, come dey beg, beg, beg. Dem no know say Davido is collecting all the money to give it back to charity. Dem feel say him dey collect am to go put am back for him account, and if you say na dem collect that money, dem for no give am to any charity, dem for put am for their account. Alright, so my correct correct people, even me, I see that post for blog, I come dey say, this one wey me don spend money, dey plan wedding with his then fiancée, wey the wedding come cancel. Dem say whether na wetin, well, many many things join that very story. I don do am here tire, so no need to begin dey waste una time say I wan chook mouth put for that side. But yes, so wetin Alex Ekubo do wey melt people heart be that, say he collect money, you know, come still give am back. That is so super nice. Alright, so my correct correct people dem, una thank you so super much for watching. Make una continue to dey remain beautiful. Then make una bye.